Mae Cymru yn llawn tai hanesyddol o bob cyfnod, ac yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n edrych ar gartrefi Cymru drwy'r oesoedd. Be allwn ni ddysgu oddi wrthyn nhw? Be maen nhw'n dweud wrthyn ni am y cyfnod y cawson nhw'i hadeiladu? Gyda'r bwriad o agor y drws ar hanes ein cenedl drwy bensaerniaeth. Bydd y ddarlunwraig a'r hanesydd adeiladau Beth yn Sgori yn ymuno â fi ym mhob pennod i rannu ei gwybodaeth a'i doethineb. Mae gan bob tŷ ei stori. Tai Stiwardaidd sydd gyda ni mewn golwg yn y rifin yma. Cyfnod pan ddaeth moethusrwydd a cynllun yn bwysig. Fe fyddwn ni'n gorffen yn taith fan hyn drws nesau'r ffwrn oren yma, ond i ni'n dechrau yn Sir Fynwy gyda Bethan a thu bendigedig. Dyma blasty Tre Owen, un o 2 Jacobeaidd gorau Prydain yn ôl yr haneswyr. Fe adeiladwyd yn 1615 gan aelod seneddol Sir Fynwy William Jones, gyda ffortiwn a etifeddodd gan ei ewyrth oedd yn fasnachwr yn Llundain. Mae e'n dŷ 4 llawr sydd â 12 stafell wely, 5 stafell dderbyn, ac mae e wedi restru yn adeilad gradd 1. Fel y gwelwch chi, mae e wedi cael ei amgylchynu gan erddi preifat a golygfeydd godidog. Alli di roi rhywfaint o gyd-destun y cyfnod i ni o safbwynt y tŷ yma? Ie, wel, yn y cyfnod Jacobeaidd cafodd llwyth o dau mawr ei adeiladu dros Gymru gyfan, achos erbyn hyn oedd y Cymru yn mynychu swyddi reit bwysig yn y llys brenhinol, y mywyd dynesig yn Llundain, ac wedi cyfoethogi. Ond siŵr o fod digwyddiad mwy pwysig yr ail ganrif ar 15 oedd y rhyfel cartre Saesneg rhwng y brenhinwyr a'r seneddwyr rhwng 1642 ac 1651. Do'n ni'n gweld tipyn o datblygiadau fan hyn, datblygiadau o ran y cynllun. Felly, do'n ni'n gweld cynlluniau tai yn cael eu cywasgu bron, a do'n ni'n gweld cynlluniau double pile, efo 2 ystafell o ddofnder yn lle 1. Oedd lot fwy effeithlon i adeiladu. A rhywbeth rili diddorol am y tŷ yma ydy, yn lle simneu diri dros y lle i gyd, mae'r holl llafydd tân a simneu yn y wal ganol, mae'r spine wall reit yng nghanol y cynllun. A mae hwnna'n fwy effeithlon i gynhesu'r tŷ, ac mae'n meddwl bod yr holl waliau allanol yn gallu bod yn llawn ffenestri mawr. Mae lot fwy o bwyslais ar golwg allanol y tŷ yn y cyfnod yma. Mae'n amlwg oedd tai yn cael ei dylunio o'r tu allan mewn. Dy'n ni'n dechrau gweld effaith y dadeni Eidalaidd, y Italian Renaissance. Mae gennym ni ffasad hollol gymeserol, ffenestri, rheolaidd iawn o ran ei maint ac y ffordd maen nhw'n cael ei gosod allan. A wedyn mae dyn ni y llun gwrs yma, y band llorweddol sy'n clymu'r holl ffenestri at ei gilydd. A hefyd, wrth gwrs, gallwn ni ddim osgoi yr bwmper yma o borch yn y ffrant gyda'r holl arfbeisiau a'r nodweddion yna. Ti'n bod, mae hwnna'n ei hunain yn arwydd o arian yn diwe? Ydy. Dath y porch yn ffocws ar gyfer addurniadau. A fan hyn, da ni'n gweld cyfuniad reit ddiddorol o addurniadau mwy traddodiadol, canoloesol, efo addurniadau clasurol. Felly, o rhan y pethau traddodiadol, wel, reit yn y canol mae dyn ni yr arfbais. Ac yn y cyfnod yma, roedd teuluoedd uchelwyr yn obsessed efo'u llinach eu teuluoedd. A wedyn, o rhan yr nodweddion clasurol, wel, dath y dadeni Eidalaidd a'r steil clasurol o'r Eidal dros Ewrop mewn llyfrau, fath o pattern books, oedd bach fel catalogs. A roedd modd i adeiladwyr a crefftwyr cyfuno delweddau, patrymau o gwahanol llyfrau. Oedd e ddim o bwys defnyddio nhw mewn ffordd clasurol gywir, oedd e jyst bach mwy fel pick and mix. Ond, wedyn ni eitha lot o'r pick yn hwnnw, se? Oes. Wel, gyda porch mor sbrachus yna, mae'n drenu ac yn bechod i byd mynd drwyddo fe, ynddo fe? Mewn â ni. Wel, ni wedi cyrraedd y neuadd nawr, sef un o'r stafelloedd cyntaf i ni'n dod iddo fo wrth dod mewn trwy'r drws. Ac mae yn ystafell anferth, ynddo fe? Ydy, ond roedd y neuadd wedi colli rhywfaint o'i statws i gymharu â'r cyfnod Tuduraidd. Nid y brif ystafell bwyta oedd hyn, nid un o'r ystafelloedd fwy pwysig yn y tŷ bellach. Ond hwn oedd blas cyntaf gwesteion o tu fewn i'r tŷ, felly oedd y dal angen bod o safon eitha uchel.
Dyma seren ystafell y sgrin, a pwrpas hwn oedd cuddio beth yn mynd ymlaen tu ôl, felly y mynediad at y gegin yr ardal y gweision. Ond mae'n yn osodiad hefyd, dyw e? Mae'n ddatganiad o stael a chwaith a dysgeidiaeth, yn dyw e? Dyna ni, bydde cynnwys rhywbeth fel hyn yn llawn addurniadau clasurol yn dangos fod y teulu Jones yn addysgiedig, yn ffasiynol, yn fodern. Beth sydd yn dynodi y stael Ewropeaidd newydd yma ta? Ie, wel, esiampl o addurniadau clasurol mannerist sydd gyda ni fama. Felly, yn amlwg roedd y steil clasurol yn dod o'r Eidal, ond wrth teithio i Gymru a Lloegr, oedd yn pasio trwy Gogledd Ewrop, trwy gwledydd fel Gwlad Belg a'r Iseldiroedd. A byddai'n pigo fyny ffasiynau o'r gwledydd yna hefyd. Felly bydde addurniadau patrymau eitha cain ysgafn o'r Eidal yn troi'n fwy tew a swmpus. A esiampl gwych ydy'r strapwork ar ben y sgrin yn mama, sy'n edrych fatha rhybannau swmpus. Wel, mae hwn sicr yn gosod uchelgais y teulu, yn dwi? Oes a fwy o hyn i weld? Oes, a ni drws nesaf. Ni'n gofod cerdded yr holl ffordd trwy'r tŷ i gyrraedd yr olygfa yma. Ie, maen nhw'n hollol y didog. Sgwyd maint yr spindles yna. Mae'n anferth, yn dyn nhw? Ydyn, felly erbyn y cyfnod hwn, oedd yna llawer fwy o bwysais ar grisiau fel nodwedd pensyniol o fewn y tŷ. Yn y cyfnod yma roedd y ystafelloedd fwy o pwysig, fwy o uchel ei statws yn y tŷ ar y lloriau uwch. Felly oedd angen llwybr uddasol i'r gwesteion fynd fyny grisiau. Yeah. A ie, maen nhw'n gampwaith strwythurol, deud y gwir, achos maen nhw'n cantilifro allan. A maen nhw'n codi o'r llawr waelod o'r holl ffordd lan at yr atig, sy'n creu effaith yma fel petai nhw'n hedfan fyny trwy'r tŷ. Ie. Ac mae yna un nodwedd diddorol iawn wedi adeiladu i mewn i'r grisiau hyn, sef twll offeiriaid neu priest's hole. Felly roedd Cymru a Lloegr yn Brotestanaidd, doedd dim hawl fod yn Gatholig yn ystod y cyfnod Jacobeaidd. Ond roedd sawl teulu bonheddig, gan gynnwys y teulu Jones o Trewen, dal yn Gatholig. Felly oedd offeiriaid yn dod i'r tŷ o hyd. Yr syniad oedd adeiladu rhyw fath o cwpwrdd, cydd, lle all offeiriaid fynd i guddio petai yna cyrch neu ymweliad yn anusgwyl. A weithiau bys nhw'n aros yn y twll yma am dyddiau os nad wythnosau. Heb os un o'r esiamplau gorau o grisiau Jacobeaidd yn y wlad ac ym Mhrydain. Ie, mae hwnna'n rhyfeddol. Wel, ystafell hon yw'r siambr fawr. Beth yn union pwrpas y stafell yma? Felly, hon oedd prif stafell adloniant y tŷ bellach. Felly, dyma lle fysa'r gledda'n digwydd, partion efo'r gwesteion mwy o pwysig, dawnsio, cerddoriaeth o math yno o bethau. Mae statws y stafell yma yn cael ei adlewyrchu wedyn yn lefel yr gwaith crefft yma. Felly, dyn ni'n edrych lan at y nenfod anhygoel yma o blaster. Felly, roedd nenfod o blaster eto'n ffasiwn dath o'r Eidal. Yn y cyfnod cynnar, oedden nhw yn eitha geometrig ac yn eitha syml, ac wedyn dath y patrymau yn fwy addurniadol o fwy cymleth wrth i'r ganrif fynd ymlaen. Ie. A mae'r nodweddion sy'n hongian o'r nenfod wedyn yn ddatblygiad mwy diweddar eto, di? Wel, maen nhw'n nodweddiadol iawn o'r 1630. A tu fewn i bob un o'r rhain, mae yna fframwaith fetal. Felly, fyswn ni ddim yn licio dawnsio o dan nhw. Rhaid ond bod ti'n cael ei ar y ben. Felly, o'n i eisiau wedi sôn am y syniad yma o'r tai Jacobeaidd yn cael ei dylunio o'r tu allan mewn. A wedyn weithio oedd rhaid ffitio'r cynllun ar stafelloedd tu ôl i'r ffasad wedyn. A mae hwn yn esiampl gret. Un ffenestr mawr ar tu fas, ond tu mewn, os ydych ydi rownd y gornel, mae'n cael ei rhannu rhwng dwy ystafell. Right. Ie. Fi'n deall beth i feddwl. Felly mae'n dangos blaenoraethau y teulu, sef cadw'r ffasad yn hollol gymwysterol y rheolaidd. Ond neu beth ti'n moyn ti fewn? Dyna ni. Ie. Clyfar iawn. Yn ystod y cyfnod yma, rydyn ni'n gweld bod gweision y tŷ yn dechrau cael ei cadw ar wahân.
Ac felly roedd grisiau llai crand wedi eu cynllunio yn arbennig ar eu cyfer. Hwn oedd lolfa breifet neu ystafell fwyta o ddydd i ddydd i'r teulu Jones. Felly, oherwydd oedd nhw'n treulio gymaint o amser yn y stafell hwn, oedd yna pwyslais mawr ar cysur. Felly, paneli ar y waliau, ceuadau ar y ffenestri i ynysu'r stafell a cadw'r gres i fewn. Ac un nodwedd diddorol iawn yma tu ôl i ti, y porch mewnol. Felly, mae'r ystafell yma reit drws nesaf i'r grisiau, all hwnna fod yn ofod eitha drafftglyd. Felly, pwrpas y porch mewnol oedd atol y drafft rhag dod i fewn i'r stafell. A rhywbeth arall i drafod ydy y gwydr yn y ffenestri ym mhob un ffenest yn y tŷ yma. Felly, bydde hwnna wedi cadw gres i fewn, ond hefyd wedi dangos cyfoeth y teulu. O, mae lot o wydr mewn sa. Oes, oedd rhai uchelwyr hyd yn oed yn gadael gwydr yn ei ewyllus. Dyna pa mor gwerthfawr oedd e. Mae'n 400 mlwydd oed, a mae'n dal i fod yna, dwi'n ydy, a'r peth anhygoel am y tŷ yma, bydd y teulu Jones yn byw yma am llai o 50 mlynedd cyn symud allan. Felly o 1670 tan yr 20th ganrif, oedd y tŷ yma'n cael ei rhentu allan fel ffermdy. Wel, o leia nawr, wedi cael restr o nodweddion i edrych ar y tai nesaf wy'n mynd iddyn nhw yn y rhaglen yma. Diolch yn fawr. Awn ni ben llun nesaf i Blas Tal Henbont, a fi yn ôl y sôn yn bencadlys i Oliver Cromwell yn y ran yma o'r wlad yn ystod y rhyfel Cartre yn yr ail ganrif ar 15. Efallai nad yw y mor grand a Tre Owen a welyn ni gynt, ond mae yr un mor gelfydd a llawn nodweddion Stiwardaidd. I ni yma o flaen y tŷ, Tal Henbont, a bod ychydig bach yn hun a Tre Owen, fe gododd yn 1607, i ni gwybod yn union pwy gododd e, William Vaughan ac Anne Vaughan. Nhw oedd y pobl cyntaf i fyw yn y tŷ yma. A un peth arall sydd ddim yn debyg iawn i Tre Owen hefyd, yw'r ffaith bod arwynebedd y garreg fan hyn yn wahanol iawn. Does gyda nhw ddim cerrig llefn yn y ran yma o'r byd, cerrig o'r ceia ddefnyddiwyd ar afonydd. A dyna pam mae angen llyfnhau nhw chydig bach o gwmpas arwynebedd y tŷ fan hyn, ond i chi'n gallu gweld nhw wedyn yn llawer mwy boliog yn y cerrig sylfaen lawr y gwaelod. Mae yna hefyd rhyw fan fanylder fan hyn fan draw mewn tywodfaen o gwmpas y drws fan hyn, a'r ffenestri myliau yn hyfryd na gyda llaw. Ond mae'n edrych fel tŷ yn y wlad yn dywe. Felly oedd yn dŷ i bobl oedd yn byw yn eu hardal yn mwy hunan ac yn amddangos eu cyfoeth a'i statws nhw i'r bobl leol. A mae'n neud yna, ynddo fe? A ni, mewn trwy'r drws ffrant i'r brif stafell ac stafell fwyaf yn y tîm mewn gwirionedd, dyma lle fydden nhw wedi croesawu pobl. Mae mor anferth, allwch chi gael yna cant o bobl mewn wedyn, a byddwch chi'n mynd sylwi ni. Mae yna ddigon o lefydd eraill preifat yn y tîm yma, felly wy'n credu mae dyma lle fydda'r y man cyhoeddus o fewn y tŷ, y neuadd fel petai. Mae yna le tân yma sydd yn womper o ledd. Mae rai bod yn byti 15 troedfedd o led, ac uwch i benna wedyn, mae ydych chi arfbais sydd yn cynnwys amryw o arfbeisiau eraill, wrth gwrs, yna bwysigrwydd mawr yn y cyfnod yma bod chi'n clymu'ch hunain gyda pobl pwysig eraill. A edrychwch ar ddyfnder y waliau yna fyna. Mae rai bod nhw'n 2 troedfedd a hanner o le. Mae e'n dŷ cychyrog, ydw e, ac yn yr ystafell yma, mae yna groeso i bawb. Erbyn hyn, mae Plas Tal Henbont yn eiddo i Paul Good o'i deulu, ac yn cael ei ddefnyddio fel lleoliad priodasau. Dwedwch wrthyn ni sut ddeithoch chi i fyw yn y tŷ yma? Ers mam a dad brynu Plas Tal Henbont yn 1978. A symud o lle i fan hyn? O Essex i fan hyn. Mae llun ohono ti ar y grisiau, mewn gwydyr yn dweud e? Oes, dal pysgod. Achos bod yr afon yn llifo trwy'r stad, ie? Yndi, yr afon dwyfach. Ie. Oedd hwnna'n rhywbeth o'ch chi'n neud lot o hwnnw pan o'ch chi'n blant, yn bysgota yn yr afon? Pan oedd fi'n plant, oedd fi ddim mynd i'r ysgol. Oedd fi'n mynd lawr yr afon a jyst pysgota trwy ddydd. Ie, cymryd lot o amser lawr yr afon pan oedd fi'n bach.
Ti sydd wedi cymryd drosodd y tŷ erbyn hyn. Siwr wyt ti'n ei gynnal e? So, da ni wedi troi o lle i mewn i priodasa. Da ni wedi bod yn gwneud hwnna ers tua 8 blwyddyn nawr. Da ni wedi troi hen coach house i mewn i lle ba a lle i bwyta am 200 o bobl. Ti draw i'r bar wedyn, mae yna olygfa allan dros y tir i gyd ar afon. Mae hwnna'n olygfa arbennig iawn yn dweud? Yndi. I gweld yr afon a'r coed i gyd, oedd o'n just stunning. Ie, hyfryd. Sut wyt ti'n teimlo am y tŷ erbyn hyn? Mae'n lle efo hanes mawr, mae'n gynnes, wrth ei fod byw, yn cadw fo. Ie, ie. Yma yn y brif stafell wely, i ni cael rhyw fath o syniad o blas a steil y cyfnod. 4 postyn fan hyn, gwely, nid i'n gwreiddiol, ond rhywbeth tebyg fydda wedi bod yma mwy na thebyg. Mae'r lloriau yn wreiddiol, maen nhw'n mynd lan a lawr fel toner môr. Mae y paneli hefyd y gan fwyaf yn wreiddiol fydda ni'n meddwl, neu rhywbeth fel hyn fydda wedi bod yna, sicr yn y cyfnod yna. Ond bydd ni'n sylwi'n syth yn wahanol i 2 o gyfnodau cynt yw gymaint o ola sy'n ystafell. Mae yna 5 ffenest, rhai o'n nhw'n fwy na gilydd. A mae hynny yn tanlinellu steil y cyfnod. A bod yna wydyr yn bob ffenest am y tro cyntaf. Mae hwnna'n rhywbeth mawr. Dyw'r nenfw ddim cweit mor sbrachus ac yr un Treowen, os na ddim addurn yn y fe fel petai, ond mae'r trawsiau yn wreiddiol sicr ac yn ddigon swmpus i gynnal y nenfw yna. A gefyd, wrth gwrs, allwch chi roi'ch pen ôl Jacobeaidd yn y bath hyfryd yma fan hyn. Dyw e ddim yn perthyn i'r cyfnod, a gyfiwch ond sdim ots. Naiff y tro am nawr. Mae Paul wedi llwyddo i foderneiddio gweddill yr ystafelloedd ym Mhlas Talhenbont, ond gan ofalu i gadw a gwerthfawrogi ambell i nodwedd wreiddiol. Yn y cyfnod i ni'n trafod fan hyn, doedd e ddim siw beth â pensaer. Oedd na rhywun yn gyfrifol am steil y tŷ, oedd, sicr, ond bob crefftwr arall yn gyfrifol am ei waith ei hun. Ac yn sicr, oedd y seiri pren yn deall yn union beth o'n nhw'n wneud. Edrychwch ar strwythur y to yna. Dyna pam mae wedi bod ers 400 mlynedd. Yn Treowen, fe welon ni dŷ mewn stad reit wreiddiol mewn gwirionedd. Fan hyn, mewn tŷ yr un cyfnod, ni'n gweld bod posib byw yn gyffyrddus ynddo fe. Ond mae'r tŷ nesaf ni'n ymweld ag yn mynd â ni 1 cam ymhellach. Stori o adnewyddu ac addasu hen dŷ sydd yma yn fferm Nant Gwilym yn Nyffryn Clwyd. Mae'n dyddio nôl i 1711. Tan yn ddiweddar, roedd yn rhan o stad neuadd Henblas a'r teulu Pennant. Be sydd yn gosod fferm Nant Gwilym yn ei gyfnod? Wel, yn gyffredinol yn y cyfnod Stiwardaidd, fydda gyda ni stafelloedd mawr lawr stad, stafelloedd llai i fyny grisiau, y paneli pren tu fewn, rhyw fath o fesur o gymesuredd y tu fas. Ond allwch chi anghofio rhan fwyaf o'r nodweddion yna yn y tŷ yma, achos dyn nhw ddim yma. Yr unig beth sydd yn gosod y tŷ yma yn y cyfnod ni'n sôn amdano fe yw'r talcen hir bendigedig yma a'r cerrig mawr. Allen ni weld rhai mawr boliog yn y pen pellau wedi dod o'r ceia, wrth gwrs. Ac wedyn ni'n cael cliw bach wrth gyrraedd fan hyn, mae yna wahaniaeth yn yr adeiladwaith. Dyma ryw estyniad newydd sbon. A dyma fe i chi. Ond dyw hwn yn fendigedig. Dyma beth sydd yn caniatáu bobl fyw mewn tŷ hanesyddol o'r cyfnod. Mae e wedi foderneiddio a'i achub. A mae talcen y tŷ fan hyn wedi agor i fan hyn llwyr mwyn cael golygfa fendigedig o ran fwyaf o Ogledd Cymru. Mae wedi cymryd 7 mlynedd hyd yn hyn i adnewyddu ffarm Nant Gwilym. Menter a hanner sydd bron wedi chwblhau. Yn ryfeddol, doedd y tŷ yma ddim wedi rhestru pan brynodd y perchnogion presennol y tŷ. Felly mae hynny'n rhoi rwydd hint iddyn nhw newid strwythur mewnol y tŷ yn llwyr.
Tan parchu y gragen tu allan, wrth gwrs. Felly, mae'r drws tu ôl i mi wedi dod i fan hyn o fewn fanna. Ffenest o tu ôl i mi wreiddiol. Mae'r grisiau wedi symud i fanna o fan hyn. Ac fel mae'n digwydd, mae'n taith ni o'r tŷ yn dechrau yn y lolfa drws nesaf. Mae yna amryw o nodweddion yn aros o gyfnod cynnar y tŷ fan hyn, y ffenest draw fan acw, enghraifft, ac mae strwythur y to fan hyn i gyd yn newydd. Y yn cynnal y syniad falle o hen dŷ gyda'r distia yma. Mae'r un nodwedd gwreiddiol anferth sydd yn perthyn i'r tŷ yma, fan hyn erbyn hyn, uwchben y lle tân, tra oedd yn wreiddiol ar hyd yn enfwd fan hyn. A felly mae dyna sy'n esbonio pam bod y lle tân mor fawr yn diwy achos oedd yn ymestyn o fan hyn, yr oll ffordd draw i'r wal fan acw. Ond be maen nhw wedi creu fan hyn wedyn yw rhoi spin ar hen syniad yn dywe. A felly mae'n ychwanegiad modern mewn i hen dŷ yn dywe. Mi oedd yna estyniad fan hyn yn wreiddiol, ond mae'r perchnogion presennol wedi gwneud cegin hyfryd allan ni, a roi'r pren o gwmpas y top i gyd. A ffwrn oren, cydwch ni beidio. Dyna chi'r unfed ganrif yr hugain, dyfa. A wedyn mae'r llawr yma yn dod o'r tai allan, unwaith eto y llechi hyfryd, a mae yna dylle yn nhw, lle oedd yr pist yn mynd, a mae yna farciau eraill, sy'n ychwanegu lot o gymeriad i ystafell yna. Wedyn ni'n camu mewn drwy beth oedd yn wreiddiol, yr wal allanol, mewn i'r lolfa fodern hyfryd. Gynnes iawn yma, gyda'r stof yn y pen pell yna. Ac yn wreiddiol, wrth gwrs, oedd y tŷ yn gwynebu fel hyn, achos dyna lle oedd y tai allan, dyna lle oedd iard y ffarm ac ati. Ac oedd dim lot o amser dyn nhw edrych ar olygfa, dim ond 2 ffenest oedd yn y talcen fan hyn. Ond diolch i'r dechnoleg newydd, nawr, allwn ni gael ffenestri sy'n mestyn o un pen i'r llall. I ni wedi gweld tai arbennig o'r cyfnod Stiwardaidd yn dyfa. O tre Owen, a'i fawredd, a'r grisiau hyfryd, gogoneddus na, i tal henbont wedyn, yr drws ffrynt hyfryd, a'r strwythur cyhyrog na'n y to, i fan hyn, i fferm Nant Gwilym, lle mae'r cyfnod Stiwardaidd yn cyrraedd yr unfed ganrif yr hugain os bynnwch chi. Ac yn enghraifft berffaith o beth ellid wneud gyda tŷ sydd yn 400 mlwydd oed, a golygfa ar draws y dyffryn, fel nas gwelwyd morioed o'r blaen. A diw'n anfendigedig. Hyfryd.